Takut dicuke gitu. Nggak ada saya mah bang, nyuke-nyuke duit. Kecil-kecilnya kita harus periksa ini pembukuan. Zaman sekarang kenapa biar kali saudara biar apa kalau demokrasi? Korupsi, kroksi. Mau beli handphone, kroksi. Ele. Bang, sekarang kita bicarain masalah yang kemarin. Hai, I think Lisius, Ayu lovers. Ayu lagi gak ada acara kemana-mana ini, lagi kosong nganggur. Tapi kayaknya pengen jalan-jalan ke mall biar pikiran kagak mumet gitu ya, biar cerah ceria sumringah. Ya udah, Ayu pengen jalan-jalan biasa, bawa piaraan sendiri. No piaraan. I think Lisius, Ayu lovers. Udah dulu ya, mau dibangunin dulu. Oke, dadah. Oh, enak-enakan. Woi! Woi! Bangun, bangun. Makan kue cucur, nyangkut di gigi lu. Artinya, lu nggak pikiran banget tapi kalau gue tidur. Lu kebiasaan banget sih kalau gue keluar dari kamar, lu tidur mulu. Karena emang ceritanya kudu begitu. Tujuh, Neng. Woi, tumben rajin banget pagi-pagi. Udah romanya pemeriksaan. Waya. Nih ngomong di sini, nggak di sono. Udah kelihatan lu, Mas. Orang gede kayak gini kagak kelihatan masih kutu. Ada apa, Mas? Ada apa, Mas? Ini ngapain pakai diperiksa-periksa? Nggak percaya banget sama saya? Waduh, takut dicuke gitu. Nggak ada saya mah, Bang, nyuke-nyuke duit. Kecil-kecilnya kita harus periksa ini pembukuan. Zaman sekarang kenapa biar kali saudara biar apa kalau demokrasi? Korupsi, kroksi. Mau beli handphone, kroksi. Ele. Bang, sekarang kita bicarain masalah yang kemarin. Hah, mengenai pelayan. Pelayan di sini yang bantuin si Sabar, bantuin saya. Udah dapet belum? Ya, jodoh belum ada, Mas. Ada yang mau, gue takutnya begini. Sayang sama gue, kalau nggak sayang sama anak gue buat apa, Mas? Astagfirullahaladzim. Gue pengen sayang sama gue, sayang sama anak gue. Hei, gitu. Hei, jangan cari masalah mulu sama saya, ini bulan puasa. Capek saya. Gitu. Ya begini gue perawan ke janda, yang penting begitu dah. Ih, saya nggak nanyain. Nih yang harus kita pikirin ya. Malah gue jadi saya kasih tahu sama dia dah. Mengenai soal pelayan di sini, mau janda, mau perawan yang kira-kira nggak malu-maluin gitu. Ya tadi saya ngomong kayak gitu. Jangan nyeksa mulu sama Bang, ini bulan puasa. Saya capek, terurat saya putus. Nah itu maksud gue begitu. Urat saya putus, girang. Burung pelakutuk nemplok di gangsing, ambil kecapi sebuntelan. Mata ngantuk, kepala pusing, untung ada Ayu bikin kopi yang kentelan. Oh dasar. Nih, minum tuh. Iya. Teh manis pahit. Kopi. Masa bener enggak? Tahu, kenanya. Minum tuh, mencangkir-cangkirnya. Dan nyangkut di lak-lakan. Bukan di lak-lakan lagi, dari depan gue udah nyangkut. Kapan minumnya sih gua? Suara apaan sih tuh? Jangkrik kali. Kok suaranya kayak bukan telepon? Model baru. Telepon gue, Blak. Ini namanya gue? Blak dah tuh jadinya. Cablak ponakan gua. Terus muka lu cablak banget sih. Halo. Ya, halo. Yuk. Iya, Cing Romlah ini, Cing lu. Waduh. Iya, Cing. Ngapa, Cing? Ya. Nah, ini gue baru keluar nih dari rumah nih. Ntar lu jemput ya. Di jalan tempat biasa itu. Gue sengaja kagak nelpon babe lu, gue nelpon lu. Kalau nelpon babe lu kagak diterima. Yuk. Ngomong-ngomong lu udah punya pacar belum? Gue bilangin, lu cakep. Kalau nyari pacar yang orang kaya. Udah, Cing. Ayu udah punya pacar. Ya, boleh jemput ya. Iya, Cing. Iya, Cing. Lu ngapa? Punya gebetan orang kagak ngomong-ngomong sama gua? Bukan. Itu tadi encing gua nelpon. Encing gua yang tinggalnya di Bojong, tuh, saudaranya Babe. Soalnya dia kalau gua kagak bilang begitu ribet orangnya, rempong. Nyerocos aja mulutnya kayak petasan tretet. Puh. Ya bukan, lu kan ngomongnya pacar lu. Pacar lu siapa? Kagak, gua mah ngada-ngada aja. Kali aja malaikat lewat denger. Dicatet terus datang pacar buat gua. mamanya mending. Apaan sih gini sih? Gimana? Gimana handphone gua? Ini. Oh, ini dia nih. Ya halo, selamat siang. Warungnya Haji Jali dengan siapa? Oh iya. Apa? Mau mesen? Hah? Mau mesen makanan 100 box? Astagfirullahaladzim. Iya. Bisa, bener, bisa. Oke, bisa, beres. Kalau gitu ntar SMS aja rinciannya biar jadi jelas gitu ya. Ya. Oke. Aduh, apaan lagi sih nih? Ya halo, warung Haji Jali. Hah? Apaan? Mesen tempat? Hah? 50? Waduh, jadi jubel dong nih, penuh banget. Oh iya, siap. Buat apaan? Buat kapan? Buat hari ini? Ya Allah. Ya. Siap. Oke. Iya. Siap, ya makasih. Aduh kacau nih. Aduh, kepala gue pecah nih, penuh semua nih. Tapi seneng, tapi gue puyeng. Bagaimana ini ngaturnya? Aduh. Bingung nih. Lu sih bukan bingung. Ngapa? Enak jalan lu. Gue bangung. Bingung. Bingung. Ya, bingung apa? Bingung mancing gue itu yang bawel satu. Mau datang lagi ribet banget ah. Gimana ya ini ngadepinnya ya? Ngadepin muka sama muka. Bukan, maksudnya ngadepin dia itu gimana? Pakai mau jodoh-jodohin gue lagi. Yang pertama nih ya, gue kagak senang sama dia kenapa? Pertama, dia bawel banget mulutnya. Terus yang kedua, dia pakai mau jodoh-jodohin gue. Lu tahu sendiri, gue aja kemarin dijodohin sama babe gue kagak mau. Gue lawan babe gue sendiri, apalagi sama dia. Sekarang bagaimana kalau lu jodohin sama gue? Hah? Sama gue. Lah, masa iya gue dijodohin sama tumis kucing? Gak mungkin lah. Gimana kalau lu sama Raffi? Wow. Wow, ngapa? Amazing. Amazing. Apakah benar begitu? Ini mah ceritanya, biar encing lu percaya. Bagaimana? Ya tapi gue jadi bohong 2 kali dong. Daripada lu belangsak urusan mencing lu. Tapi lu mah senyum-senyum kalau gue bilang sama Raffi. Oh, bisa aja toge goreng. Colak colek sambal lado. Alamak oi dicolek. Sambal. Maksudnya nyanyi. Ngatmo mana? Ya, no, Bude. Come here. Ada apa? Ada apa? Hah. Nih, pesenan, baca. Oh, 100 box, ketek lah itu. Soto Betawi, masa pesan ketek? Maksudnya kecil. Oh, kecil. 50. 50 soto Betawi, kecil Bude. Siap semua, siap kan? Iya. Siap. Buat kapan? Buat ini hari. Oh, ini mau. Ayo seketek kata lu. Berapa ketek itu? Buat sekarang? Ini gimana? Ya buat sekarang, emang buat kapan? Makanya jangan kecil-kecil aja, baca yang jelas. Iya. Ini gimana caranya ya? Gue nggak mau tahu. 100 box pesanan makanan harus selesai. Terus, noh di belakang nih, sini samping semua nih keluar nih, 50 orang makan buka bersama abis maghrib. Iya, repot-repot banget tuh. Repot. Gimana caranya? Caranya ya kerjain, bukannya ngobrol. Iya. Kerja. Iya. Tenang aja Bude. Ini saya jadi pikiran ini. Kan buka waktunya udah sempat lah. Sayang lah, lagi saya pikir itu orang pesan kayak geledek. Sekarang mesan, sekarang juga harus dikerjakan. Itu dia lah. Kan banyak 50. Paning kepala dia nih. Gimana caranya kita ngerjain kayak gitu? Waktunya cepet. Wah ya, Masya Allah ya Rob. Disuruh bikin rapi-rapi malah merenung. Lu emang selesai dengan merenung kayak gitu? Iya, ini kan ormas. Weh, hebat, sabar. Makasih, Pok. Ini rapiin semua nih. Iya udah, Pok. Udah banyak ini ntar pada mau makan, udah siapin semua. Emang berapa orang, Pok? 50. Hah? 50 orang? Lu kaget kayak gitu? Ya banyak banget, Pok. Masalahnya begini, Pok. Sabar kan cuma sendirian, Pok. Gue juga mau, gue juga tahu, gue juga ngerti maksud lu. Tapi mesti bagaimana emangnya? Emang gak ada orang. Iya, Pok. Ini bukan kerja berpacaran ya. Laki lagi orang lagi repot bilang pacaran. Bukan pacaran, Deh. Nah, ini pas nih. Pas apanya? Apaan sih? Ini saya lagi repot. Nah. Tahu kagak? Si Sabar lagi bingung nggak ada yang bantuin. Banyak pesanan, ada 50 orang makanya ntar makan di sini buka puasa. Mas, kerjaan pentingin. Bukan ada pesanan. Barusan ngomong kita. Bukannya pesan, emang ada pesanan udah siap tuh. Ada berapa orang? 50 orang yang makan. Yang Terusnya makan ini ada berapa orang? 50 orang. Bilang. 50 orang. Ya udah kurang, kemarin lu ngomong 50. Itu tadi bilang 50, Be. Emang enak loh, gua mau siksa 50 orang yang makan di sini. Terus pesenan 100 box. Jadi makanya saya bingung. Cuman masalahnya, Be, banyak sih banyak. Cuma saya kerja sendirian, Kerja, Be. dia sama saya doang. Nih gue pikirin begini, Mas. Lu paranin atau kalau dia megang HP lu telepon aja tuh si Ayu sama siapa tuh? Oh iya, si Rian. Iya. Siapa? Iya. Ayu sama Rian. Beres. Bukan itu. Sama siapa? Si Ayu sama yang laki, si Rian. Aduh, si Babe kan dari tadi pomas. Si ngomong Rian, si Rian. Sama siapa sih? Samin. Aduh. Ya. Ya. Telepon. Ya, Mas. Ya. Mas. Ya. Babar. Iya. Ya, Be. Iya, Be. Ngomongnya lu. Ah. Siapa? Budeg saya. Situ yang budeg. Telepon kayak suara ayam. Halo. Halo. Ayo, lu di mana? Cepetan dah kemari dah. Ada pesenan banyak di sini. Ada yang mau buka puasa 50 orang. Terusnya ada yang pesenan box 100 orang. Aduh, bagaimana nih gua nggak ada yang bantuin. Ini cepetan lu kemari, sekalian sama si Rian. Ini Cing Romlah juga katanya mau kemari. Apaan? Aduh, biang kaerok lagi mau datang kemari. Enggak. Ya dah. Ya dah bodo amat urusan lu. Bodoh tuh ini. Gimana tuh? Dia kaget kayaknya. Stroke ringan jangan-jangan di warung. Bang. Ada yang saya mau ngomong ini. Dengerin, gak usah ngomong, gak usah pakai menggut-menggut begitu.